Durante e bishita ku nos ta hasi na skolnan, ora ku ta kosnan ku ta klein onderhoud i ku nan ta geef aan ku nan no tin den nan begroting ruimte p'e. Por ehèmpel, e aña aki SKOA a hopi dje skolnan a hasi uso di nan fondonan pa kumpra un rekenmethode nobo. Nan a manda nos un karta pa wak in hoeverre nos por yuda nan ku e finansias p'esaki. Nos a pidi nan pa manda nos tambe e kantidat, dus e verschil di kuantu èkstra nan a gasta na rekenmethode pa nos por wak si nos por kòm nan tegemoet. Esaki no a, nos no a risibí esaki ainda. Hecho ta ke ta kome for di kada presupuesto di skol, ke men hopi biaha lokual ku nan ta paga pa ku klein onderhoud ta pisa. Durante mi bishitanan, situashonnan ku mi ta topa kuné ku ta relativamente krítiko, situashonnan di baño ku mi ta bisa no por, no ta onhigienisch, nos ta purba pak nan op vanuit bureau. Pero resientemente, djamarsu último, DOW finalmente, mi por bisa, mi ta wak un lus den horizonte. Mi i ku mi, ya, mi gradisimentu tòg na DOW pasobra nos ta hopi biaha krítiko aki fo, pero si bo wak interno e situashonnan den nos departamentonan, mi ta si tiki hende, e trabounan ta inmensamente hopi, vooral si kisas por ta nos no ta realisá nos mes hopi bes ku kambionan di gobièrnu, un kambio, un gobièrnu nobo ta drenta ku hopi prioridat i hopi petishon, hopi kosnan ku a keda pendiente. Anto ya, nan tabata tin ya kaba un lista di trabou ku nan ta bezig kuné i tur e resto ta bin riba nan tambe. Echo ta ku nan a entregá mi 2 siman pasá djamars òf nan manda mi un email ku nan ta kedando kla ku e opnamenan den diferente distrikto. Nos ta bai, si tur kos ta bon, pa fin di sèptèmber mi tin e rapòrt. Esaki lo mester bai ministerraad i despues nos mester bai wak ku nos ta bai atendé kuné den presupuesto. Pero shonda nos ta papiando di un kantidat kuantioso. Pa e promé tres skolnan mes ku nan a informá nos di dje ku ta den mas mal estado, nos ta papia di 13,4 mion pa tres skol. Nos tin por lo menos 72. Kapitaal investering di pais Aruba pa aña ta rònt di un 40, 45 mil ongeveer. 13 mion na tres skol kaba, anto ainda bo tin tur otro ministerionan. Bo tin asfaltering, bo tin KIA, bo tin MFA, bo tin tur sorto di proyekto ku ainda mester wòrdu hasi.